Woi. Woi. Iya. Lu ngapa sih sedih banget? Cerita apa cerita? Ya, kita harus belajar dari kehilangan akan mendapat kehidupan. Ya Allah. Keep rolling, terus. Apa? Tapi ntar dulu, Dik. Ntar. Apa, rolling, terus. Ayo. Take roll kamera action. Tapi ntar dulu, Drik. Ada masalahnya. Masalahnya apa lagi? Lu nggak mau nganterin gua ke sono ngomong. Bukannya masalah itu. Gua dengar-dengar nih ya, kata tetangga, setiap cowok yang mau ke rumahnya itu selalu ketemu sama setan. Setan yang pakai baju. Setan pakai masker. Benar. Terus apa? Tadi masalahnya. Ya. Keep rolling and action. Kagak, Drik. Masalahnya setiap ada cowok yang mau ke rumahnya tuh pasti ketemu setan. Maksud gua ketemu lu, ketemu yang gue yang ngomong setan nah gua. Ini mah setan yang pakai masker. Duh, pilek kali. Pilek mah kagak. Cuma suntik polio. Covid dulu, tolong. Vaksin lu mau. Kagak Jem, maksud gue pas gue bilang lu tuh setan pilek kali pakai inian. Kagak, orang Jem meninggal aja kena. Jangan didengar. Jangan dengar. Jangan dengar. Lu malah ketawa lagi. Ngomong. Gue ngomong dulu, nyanyi dulu, bukan ketawa dulu. Ah, ngomong nyanyi campur. Keep rolling. Jangan dengar. Nah, dia baru jawab, malah aku PA gitu. Ya, keep rolling ya. Dari mana nih? Jangan dengar. Ayo lu. Jangan nodong-nodong gua makanya. Lalu ngapa gua? Gua lagi jalan anak-anak di ini. Iya udah, gue yang kaget. Lu jalan di sini, jo sono lega. Lah lu yang nggak pakai mata lu. Sono apa gua? Wah! No! Ha! Ha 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 ha. Tangan lu begini apa? Tempelin ya? Lu tangannya singkirin muat langsung. Iya, ayo. Ya, udah lu action aja dulu. Take roll kamera and action. Aduh. And action.